Jambo. Welcome to Tayari.live's free and fun Swahili learning series. This is a simple and immersive way to learn Swahili. Let's get started. In today's journey we will learn about two colors in Swahili. But first, let's have a story. This is a white cat. Huyu ni paka mweupe. This is a grey cat. Huyu ni paka wa kijivu. The white cat loves to climb trees. Paka mweupe anapenda kupanda mti. The grey cat loves to eat fish. Paka wa kijivu anapenda kula samaki. The white cat and the grey cat are good friends. Paka mweupe na paka wa kijivu ni marafiki kabisa. Can you remember these colors from the story? In Swahili, the color white is called nyeupe. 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 In Swahili, the color grey is called kijivu. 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 Meet Paka. Paka is very sad. He wants some color. Calling upon all color superheroes to come to the rescue. Let's go. Time to practice some sentences. Huyu ni Mike. Mike ana paka nyeupe. Huyu ni Zuri. Zuri ana paka wa kijivu. Je, Zuri ana paka wa kijivu ama nyeupe? Ndiyo, Zuri ana paka wa kijivu. Je, Mike ana paka wa kijivu ama nyeupe? Ndiyo, Mike ana paka nyeupe. Good job, superheroes. Paka is happy and colorful. See you next time.